Bueno, en este caso vamos a ver cómo se hacen los focos de auscultación, donde se ausculta en el lugar del paciente. Tenemos que saber en primer lugar que tenemos 5 focos de auscultación. El foco pulmonar, que estaría aquí, el foco aórtico, el foco aórtico accesorio, el tricuspidio y el mitral. Los 5 focos de auscultación son importantes para saber los ruidos cardíacos. Los ruidos cardíacos que son dos, el primer ruido y el segundo ruido. El foco aórtico, para eso tenemos que tener en cuenta la clavícula. Luego tenemos la primera costilla, la segunda costilla, y entre la segunda y la tercera costilla tenemos el segundo espacio intercostal. Colocamos entonces ahí el estetoscopio y escuchamos ese foco aórtico. A ese mismo lado, a ese mismo nivel, para el otro lado tenemos en el segundo espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. En el lado derecho tenemos el foco aórtico y al lado izquierdo del esternón tenemos el foco pulmonar. Luego, un espacio más abajo tenemos el foco aórtico accesorio. En el tercer espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. Luego el foco tricúspide en el cuarto espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. Y por último, en el quinto espacio intercostal, lado izquierdo del esternón, tenemos el foco mitral, es decir, la punta del corazón. Generalmente nosotros tenemos que medir esto con la campana, ¿verdad? Que vemos aquí. Esto es la campana del estetoscopio. Y esto vendría a ser la membrana del estetoscopio. El primer ruido cardíaco se escucha mejor con la campana. El segundo ruido cardíaco se escucha mejor con la membrana del estetoscopio. Entonces nosotros ubicamos clavícula, primera costilla, segunda costilla, tercera costilla. Entre la segunda y tercera costilla colocamos ahí, lado derecho del esternón, foco aórtico. A ese mismo lado tenemos el foco pulmonar, segundo espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. Luego el foco aórtico accesorio, tercer espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. Foco tricúspide, cuarto espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. Y el foco mitral, quinto espacio intercostal, lado izquierdo del esternón. Es decir, ahí serían la punta. Entonces, generalmente cuando nosotros escuchamos los latidos del corazón, vamos uno a uno. Foco aórtico, foco pulmonar, foco aórtico accesorio, foco tricúspide y foco mitral. Generalmente en el foco pulmonar, que está aquí, escuchamos mejor el segundo ruido. Y en el foco mitral escuchamos mejor el primer ruido. Pero nosotros podemos escuchar cualquiera de los dos ruidos normofonéticos en cualquiera de estos 5 focos, en cualquiera de estos 5 focos de auscultación. Generalmente, si queremos escuchar el segundo ruido, lo que hacemos es colocar aquí en el foco pulmonar la campana o bien la membrana. Y si queremos escuchar mejor el primer ruido, lo que hacemos es escuchar en el foco mitral con la campana este primer ruido. Pero como dije recién, podemos escuchar cualquiera de los dos ruidos en cualquiera de los focos de auscultación cardíaca.